ena Viti FM with Bounty Strong. Rogo sere vou. Da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Nodra tokoni tu ira na lewe ni matasere ena noda veivuvale, noda veikorokoro, yanuyanu, se na noda tikina, se na noda kena tu veivamatau tu na veisere eso mai ra veiwekani vata vata kina na ivakatagi ka ra biuta mai na nodra vakanananu me ra tovolea me ra biuta vata vata kina sere. Qo e dua tu na kena gauna, da vakavinavinaka kina ki na kabani vinaka qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi ni dua edaidai. Veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai qori ena bogi nikua, ena sala ni kakaburaki qo se na biau livaliva, ni sema tiko mai kina qori ena 92 FM, 92.2 FM, kei na 94 FM, kei na 92.6 FM, e? 92.6 FM, 92.4 FM, kei na 92.2 FM. Au vakabula raraba tiko yani vei kemuni, veikidavaki tiko yani, veikidavaki tale tiko ga vei kemuni kece tale na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa ni sema tale toka ga mai qo ena Facebook ni Viti FM ena vuku ni live vakayacori tiko me baleta na program qo, me baleti ira tiko ga na tacida ka tu vei ira na taledi ni dau lagasere ena noda vanua era veivakamarautaki tu ka ra dau bulia eso na sere e dau mai ni vuqa vei keda na dredre se na kavoro e lako curuma tu na noda bula. E dau sotavi, dau sotavi mai vei ira na veisere vaqo. E? Ia, na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, na nodratou sere tiko ga na ilawalawa na Kabu ni Delai Yaqaqa. Na Kabu ni Delai Yaqaqa, na Noqu Bilo. Qo na italanoa ni bilo kavoro tale qo. Qo e dua na italanoa me baleta e dua na marama, ena vuku ni kena sa mai kavoro na veidomoni. Rau a bucina, ia, qai kerekere tiko ga na cauravou qo me qai bau lesu tale mai na goneyalewa ka rau a veidomoni vata kaya. Ia, oya na noda sere vou tiko ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni ena bogi edaidai. Da sa rogoca mada na noda sere vou ena bogi edaidai. De lakolako e dua tale beka ga e sa na okata na sere qo me nona. Io, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale toka mai qori ena ivolamata ni Viti FM ena bogi nikua, iri ni ata tiko duadua, dou bula vinaka mai Vikoba. Vakakina vei Bucks Samuela, ni bula vinaka, bula vinaka night. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai mai Ono, Kadavu, dou ni bula vinaka sa turaga. Vakakina vei Ben Ravutu, ni bula vinaka mai Savai, mai Samoa. Me dou sa nanumi tale toka yani ena bogi edaidai. Disau, ni bula vinaka, vakarorogo toka mai qori mai na BYSS school compound ga qori. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Miss Rogo Cake, Miss Roqica, Miss Moce Lutu kei Miss Rosau Cokocoko. Dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Vakakina. Vakabula tale tu ga yani qori vei Mereni Sandria mai na koro vakaturaga o Nasau mai Koro mai Lomaiviti. Sa loloma tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Buna ma Tekila, ni bula vinaka mataqali. Nanumi ga yani kina qori na valenibula qori mai Korovou. Dou sema tu mai kina ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Miriama Vanini, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina matavuvale na Bai kei Rewa mai Lami, Koro, vakabibi ga vei nomu gone yalewa o Virisila, e dou bula vinaka. Kelevi Nagasa, dou bula vinaka, me qai sa bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani vei iratou na kai Mua ni Adi Savusavu, e kele tu ga qori ena Buni, Wailevu, Labasa, kei na kavetani na iliuliu ni Takitaki, dou bula vinaka. Vakakina vei Nasau Tabucavu, ni bula vinaka. Nanumi ga yani kina qori vei Elena, nona cakacaka tiko ga qori mai Oneta, mai Kadavu. Ni sa dou bula vinaka, Oneta, e. Melina Jones, bula vinaka, sema sara tiko mai Christchurch, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Midi Rokotuinivalu, bula vinaka mataqali. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Caroline ni Matiwalu, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori Waitoga na Rai. Vei iratou na nomu matavuvale Nathaniel ni Munivou kei Paula na iVananumi, Durivatu, kei na Tauloa Radini Vakatawa kei Vakatawa, dou bula vinaka. Luke Vuniulu, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina i Veitaitai Drago, dou bula vinaka. Ko i Nebs Anare, ni bula vinaka, sema sara tiko mai Hawke's Bay mai Niusiladi, dou bula vinaka. Sobu, RS Kodi, dou bula vinaka, Kalekana. So, mai Nasau ia, man. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Sema tiko mai ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. E kamica qai dau kati, e. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia oqori na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, na voqa ni domodratou na kabu ni Delaiagaga. Delaiagaga. Nodratou sere tiko qori na Noqu Bilo. Ia, na kena ivakaoti tiko ni Noqu Bilo, ia na bilo kavoro. E noda sere vou tiko ena bogi vinaka nikua na italanoa ga me baleta na kena kavoro tu e dua na veidomoni ka sega ni dodonu me yaco, ka sa kerea tale tiko o cauravou se o boy ki vei goneyalewa, qai lesu tale mai. E, qai lesu tale mai me mai semati tale na bilo kavoro oqo me dua tale na veidomoni. E karua ga ni dua na idini cavu sa qai biubiu ena 70 horsepower se mani 150 horsepower sara, me qai cici vaqo, sa sega tale ni tara na muana e liu ena wai, ka sa vatu ga qo i cake na faiba ya. Io, ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina ki vei iratou na matasere qo na kabu ni Delaiagaga, ena vuku ni nodratou dau nanuma tiko mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Baleta ni matasere na sala ni kakaburaki qo na Viti FM e nanumi ira vakalevu na veimatasere era tu ena noda vanua, e. Ia qai namaka tale tiko mai ena yakavi ni mataka na program qo. Namaka tale tiko mai na vo ni veiprogram eso, namaka tale tiko ga mai na kena dau saumi na vakatataro. Nanuma tiko, rawa ni memu e va na kena ena macawa oqo, kevaka e dua na nomu sau ni taro, e. Ia sa nanumi tiko yani kina qori vei Filomena Vulinai, dou bula vinaka mai Albert Park, apartment 3, dou bula vinaka. Ju Burewalu, ni bula vinaka. Sema sara tiko mai mai Aussie, ena tauni Wagga Wagga mai New South Wales, vakabula sara vei kemudou. Vakakina vei Maca Lelevu, bula vinaka tavale, mai Namuka, Bau, Tailevu. Sema tiko mai qori, me qai nanumi yani kina na marama o Vika kei Miss Nauli mai Pilling Road, dou bula vinaka. E Livi Roko, ni bula vinaka. Vakakina vei Kaminieli Salu, dou bula vinaka, e. Ni sa vakanuinui vinaka vei kemuni ena bogi edaidai. Ia vakuri tiko na noda veinanumi ena yabaki vinaka nikua ki vei Maku Raliwalala, dou bula vinaka, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei ira na sa qai suka tu ga mai qori cakacaka, o Mana, Puni, Keasi, Tumeli, Ratu, Sikeli, Pena. Veinanumi tiko ga yani Kilcoy, Queensland, Australia, Vitoreti Raliwalala, dou bula vinaka, e. Melina Jones, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni sema tiko mai ena Viti FM. Kati na sere ena bogi nikua. Samuela Bolaca, cola vina, cola vina. Karai ni Mataiwalu, bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina na Ibuka Koroi kei ratou mai Vanua Levu. Sosiveta Sinu Lelewa kei na nona vuvale. Vakakina vei Wise Koroi, bula vinaka tau, sema tiko ga yani mai Santo, Vanuatu. Bula vinaka, me nanumi ga kina nomuni veitinani mai Viti, na Sawa na Bua Vucago, Talica Semi Tavale Kele, tavalequ isa, tavalequ ni Olosalini, ni sa dou nanumi tu yani, e. Ben Waqanidrola, cola vina, me nanumi ga yani kina qori na koro i Vunibau, Serua. Vakabibi ga vei Jone Waqanidrola. O kei Vitalina Waqanidrola, rau vakacagicagi tiko ga ena varada mai vale. Island Boy, Canavasu, ni bula vinaka, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Ia, sema tiko ga na noda veivakabulataki ena bogi vinaka nikua, Sadam Palpi Bainivalu, cola vina. Isa, loloma tu yani na qwali mavoa rugby vakabibi vei Eveneri, e? Oi, bula vinaka, bula vinaka. Elena Vuruna, bula vinaka, bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina qori na Sung family, kei ratou i Cunningham Stage 4, vei Dugu Kini Gail, kei ratou na gone, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, e. Sani Boy, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na Vuso, vei ira na qasenivuli kei na gonevuli, e. Ei, Midi Roko Tunivono, nanumi ga yani kina qori ira matuvale kece, na matuvale na Ramoce Sani. Veinanumi tiko ga yani qo Miss Lecavi Laba i Tamavua Hospital ga qo, na kabani ni security. E dou bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yadra bogi. Maca Lelevu. Isa, dou sa nanumi tu yani kina qori o Losalini Boy. Vakabula tale tu yani vei Ina Isamu, nanumi ga vei kemudou na sese gona tiko ga qori ena Tua Housing Seaqaqa, Judy Salaseini Maori kei Ina Isamu, e. Ina Isamu, qai dau sema tiko mai na Messenger ni Viti FM. Like taka rawa na page qori, se follow taka. Biuta mai kina nomudou veinanumi, dou rawa tu mai veisemati tu yani me yacova na 12, e. Cava tale toka kina noda porokaramu oqo ni rogo sere vou ena bogi edaidai. Qai namaka mai na vakatataro e tiko me baleta se o cei, se vei na vanua ratou cavutu mai kina na matasere ratou mai voqa voutaki tiko ena bogi vinaka nikua. Sadam Palpi Bainivalu, Isa, i Vunarewa Kue, Valley Road, me qai nanumi ga yani kina vei Lasarusa kei Seru, vakabibi ga vei Dedi Eve. Dou bula vinaka. Gabriel Simpson, ni bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina qori vei ratou na crew ni Paradise Digging Service. Ratou tiko qori mai Qarani mai Gau. Kerekere, dou sa tau. Sa inaki ga ni nomudou lai tiko qori mo dou lai kelikeli. Dou lai kelikeli ga. Ai, kakua sara ni titobu se me lobo, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua, cava tale toka ga i ke na noda program.